Oh, good morning. Good morning. Valentine Day kwĩ happy Valentine. Mbĩei, by the way. No, no, no. Naĩ mwenda twendee mbĩei. Na mwezi kwenye ndio mitambo. Kana nambe kũtavya kĩndũ. Kana syĩndũ sya sũngũ. Kuma nyũmba kwa Karen. No mũndũ mũka ũmwe nĩwona akwetela. I swear. Ndio maanisha ata yu. Ona na ũsisya ndwĩkĩte red. Aye, nengĩ kwa mũthiko, ti lazima twĩkĩe red. Red ti lazima naku stano. Yusi ũla wĩvo nĩ kana ene nthĩ nĩmambĩĩie kũĩva na njenda ya kavĩsĩ. Kavĩsĩ kaendee na kũĩva, wethĩa nĩ 50-50. Lakini kusema kweli, simũ tenu, boy child. Ũndeteo naku kĩndũ. Boy child. Hapana. Eh? Inyuĩ kwa twambĩĩe, mũndetee kyaũ kya Valentine? Nĩsĩ, nokĩla kwanza, ndinenge kĩveti kyakwa ĩla mbuja. Kwani nĩndĩ? Onake nĩ wĩi. Ati kwani nĩndĩ? Kwani nĩndĩ? Nĩthĩa, people are so busy. But nĩmũkũlya ĩ, nĩwĩsĩ ve kĩndũ kĩendee na aũme. Aũme maendee ũvũthĩĩsya Valentine mũno. Na watata ũsisya Valentine ũndũ ĩna celebratiwa before. Miaka nĩ wĩtina. For the last 3 years yũkĩte yendete nthĩ. Inaenda chini. Na nĩ kĩndũ kĩ mũinie kwĩta men's conference. No, no, no. Ĩthukĩĩsye. Nĩwĩsĩ. Nĩ kĩndũ kĩ mũinie va? Ĩthukĩĩsye. Madam Stopper. Men's conference ĩvinda ya tene ĩnetha imaginary. But this now is real. Mũinie kũthi kũmbana vandũ va ũtũtwaa mũndũ. Nĩ real. Nĩenda kwĩa atĩ men's conference tũkĩtie ũmimya club, twamĩtwaa yu real. Nũndũ ona club nĩtwĩkaa men's conference. Nĩtũmũdiscuss mũno. Nĩtũmũdiscuss. Stop, ngũkũlya kũlyo. Ĩngũlye. Ngũkũlya oyu ũkethĩwa na mũndũũme responsible, ũnĩ ũkũtethya, akaũnenge kĩla kĩndũ kyonthe, ũketha etha kwa ngelekany'o family nĩ ũkũsupport. Na mũndũ nĩ ũkũthooea ĩla ũmũnthĩ wĩ w'oka, yes, wĩva? Yes. Who is the best person? Who is the best person? Nĩwĩsĩ, okay. Nĩwĩsĩ mũmekie Valentine taw'o mũthenya wa kũshow love. Exactly. Mĩthenya ĩla ĩngĩ they are useless days. Mĩthenya ĩla ĩngĩ yĩthĩawa ovo. They are useless days. No. Isu syĩngĩ. Ũkw'o mũthenya ũũ wĩthaa special stano atĩ. Twasi, for example, kuma, nona yu kuma ĩla waumie Christmas. Yeah. Labda no ĩtha ĩ, mũtaathi o vandũ wĩ na kĩveti kyaku. Kana mũtaaĩtha na moment yenyu na kĩveti kyaku. Kuma. Ĩthukĩĩsye, ĩthukĩĩsye. Ona kaya, keonekea. Ĩthukĩĩsye, ĩthukĩĩsye. Twambeka, twambeka. Ona ĩla twendete church nĩ naku as my wife. That is Valentine. That is how you are killing Valentine, man. Because kamatukũ kaka, kamatukũ 14 ka No, you guys are killing Valentine. Nĩkekũwa the other Valentines. Hapana. My argument is every day is a Valentine day. No. Na yusi ũla wĩvo nĩ kana ũmũnthĩ Valentine nĩ ũmũnthĩ matukũ 14. Kwĩna Champions League. Kwoou ithyĩ tũ concentrate na men's conference. Mboya ila syĩ vaa Nyayo, twene tũvoye nthĩ ya Kenya. Kwĩna mathĩna maingĩ vyũ. Na ĩndĩ wĩya mũvĩla. Na another thing, Mayũkĩle mũyĩkĩ. I times sya ma Valentine, hakuna pesa. No, mwasya mwĩna pesa. Hakuna pesa. Hamna pesa. Yeah. I budget twĩkĩte budget ya the family. Asyai mwĩna pesa. Na mũyĩkotinda mwĩtũ, twasye, yĩla ĩla waumala na kĩveti kyaku, tio? Ĩĩ. Nũndũ nĩtumalanga on Sundays. You know, ala matethaa na mũmwana wa kumaalũka. Nye Sunday nĩthaa wĩa, ndithaa mwana wa kumaalũka, by the way. But you can have your Sunday. Today is my day. Na nĩkĩ Ũmũnthĩ nĩ nyie wĩ mũthenya wakwa. No, ĩla namũmalya just for a coffee, eh? A coffee, that is Valentine. Stopper. Ekani no po wa mala, mala. Kana yes, ti lazima ĩla, ona no ũthi ya dini ũkanthowe o ngalĩ. Exactly. That is a flower for you. Eko nenge mũthenya wĩ mbĩe nĩ lazima methe matukũ 14 ma Feb. Ona imagine, ona ti Ona no twĩkale mala, ti lazima ĩla. I can buy you a bra. Yes. Yeah, yeah, yeah. Kana panty. So romantic. Yeah. Kana kifuniko asali. Yeah, kifuniko asali. Yes, mbona hizo syĩndũ ile tukwenda? Ekani na mala. Ekani na mala. No, ti lazima, ti lazima ĩla, by the way. Yes, yes. I can buy you a phone, in fact, a car, yeah, a house. Ona no mbumalũkye ũkathi ũkathowe ũka wine. Yes. Lakini nĩwĩsĩ we have our time. Thĩna ũla wĩvo na atĩ, ũkũsova syĩndũ isu nĩ ũkũtavya yu tĩthoowe. Nake anatwĩie yu matukũ aa mayũsikĩa. Nĩwĩsĩ, nĩ kana nĩmũtavye. I don't know, isu syĩndũ isu. Nĩwĩsĩ Madam Stopper e argue mũndũ mũka wa Kanairo. Yu argue ta mũndũ mũka wa kũya Kyuso, Kambu, Tala, yu uma, yu uma. One wa kũu nye. One wa kũu. Nĩ wa kũu nye. Nĩ ndondoka, ndivatioka ĩnalũmie we. Wĩthikĩrĩria mũthenya na Champions League round 1 ya the last 16. Na tũnamba kuendelea nĩ kana Liverpool yo nĩ maponeie. Tikũponea nĩ masindie. Nĩ masindie 2-0. Yeah. Ĩũlũ wa Everton. Lakini me Anfield, eh? Yeah. Yani kĩwanzanĩ kĩla kyo kya Anfield. Kwoou at least nĩmambĩĩe kũvuũka. Maũndũ moo ti mathũku. But ũmũnthĩ metha maithoka na club kĩnene kĩtawa Real Madrid. Club kĩla nĩkyo kĩla Liverpool mayũthoka ũmũnthĩ. Athokeyo no ũmũnthĩ. Nĩ mwĩkĩani kwambĩa ĩkĩwa. Lakini methoka na club kĩla kĩsindĩte Club World Cup. Club World Cup. Kĩla manasindie club kya Saudia. Mũthenyanĩ wa ĩso yĩngĩ. On Saturday. Remember it was on Saturday. Manasindie 5-3. So, Liverpool nĩ club kĩmwe katika ilabu ila nene. Tonaweta. Real Madrid nĩ katika ilabu ila nene in the world. Yeah. So, to me, ĩno nĩ like a final. Na nĩ kwa jonene ya Club World Cup. UEFA ũmũnthĩ nĩ mechi ilĩ. AC Milan na Tottenham Hotspur. Yes. Na PSG, timu wa nthĩ ya France, mena timu wa Bayern Munich. Likana kana nthĩnĩ wa ithaũ ya Nĩweta ila sya EPL. Ndavyo ngewa ya PSG, EPL nĩ no kina Tottenham, Chelsea, Yeah. Man City, Liverpool, eh? Yes, na ũmũnthĩ mechi isu nĩ sya round of 16 mũkondo wa mbee. Yeah. Likana kana anake ma AC Milan methaũka na timu wa Tottenham Hotspur. Na Spurs methaũka ũmũnthĩ, coach Antonio Conte pena athaũki atatũ ũtaithwa namo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Yes, ũkĩthwa imamichi. Aimamisi. Kya mbee nĩ ũ captain Lloris, goalkeeper wake, ndetha kĩwanzanĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ve mũthaũki ũngĩ wĩta Ojaba. Yeah. Ndetha kĩwanzanĩ ũmũnthĩ, na mũthaũki ũnaumĩie weekend maithaũka nĩ mechi ya weekend ya ligi ya EPL. Yeah. Mũthaũki wĩta Rodrigo Medanga. Ndetha kĩwanzanĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na mechi ĩla yĩkwoneka yĩ nene nĩ mechi katĩkatĩ wa timu wa PSG na Bayern. Likana kana timu isi ilĩ syeekie finals kĩkombe kĩ kya UEFA Champions League. Finals ya mwaka wa 2020. Lalikana kana PSG maeza kũkĩsinda. Eka kũkĩsinda, nĩmakomanie nthĩnĩ wa finals. Ningĩ mavikie finals. Na masindwa 1-0. Na makomana na Bayern Munich, yes, mokĩsinda. Ĩvinda yu akina Neymar mai katika a squad. Na wela ũmũnthĩ memetha katika squad ĩno ya Bayern Munich. Ĩno yĩkwĩtha ikomana na Bayern Munich. Kĩlabu kĩ kya PSG. Ilikana kana Bayern Munich nĩ ĩmwe katika ilabu ila isindĩte Champions League most of the time. Mavinda maingĩ. Yeah. Ikana mbao sia vingine mũthaũki wĩtwa Mario Götze. Yeah. Ndatĩkanĩ sya mũthya mũthya. Götze. Wavingia na kĩma Bayern Munich. Na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ kana kĩlabu kĩ kya PSG kĩna advantage. Kya mbee, Lionel Messi. Nĩ mũthaũki wa nthĩ ya kũya nthĩ ya Argentina. Nũkĩtha kĩwanza na kile mũthaũki ũngĩ wĩtawa Kylian Mbappe. Mbappe lilikana kana nĩwĩthĩĩtwe nthĩnĩ wa mechi sya mbee itatũ ila timu ũsu wa PSG manathaũkie, yeah, mweinĩ mũvĩtu. Na neethaũkie kĩlabu kya PSG. Lakini nũkĩtha kĩwanzanĩ nthĩnĩ wa mechi ya ũmũnthĩ maithaũka na timu wa Bayern Munich. Ani kwani kamana kaa nĩka disappointie aka aingĩ ĩvinda ya World Cup. Nũndũ aka aingĩ maĩ na wendi wa kwona Kylian Mbappe aithaũka. Yeah. Mpaka wĩsĩ nthĩ ya aka aingĩ ma create interest ya football, matethaa namo. Ati ũvo wa matethaa namo. Mpaka ona nyũmba kwakwa, my wife okaa tene tũsisye World Cup. No, no, ĩla France yĩkũthaũka. So, On behalf of all ladies, I confirm that. Mbappe. Stop, why not, coach? Nĩ kana nĩona PSG na Bayern Munich. Nthĩnĩ wa finals, Bayern nĩmasindie PSG. Lakini nthĩnĩ wa mechi ya ũmũnthĩ, nĩngwona PSG maikũna Bayern. Kĩtumi nĩkĩ? Wasisya nthĩnĩ wa mathaũ ala methĩĩtwe maithaũka na nthĩnĩ wa mũkondo wa mũondoano. PSG mavetangia anake ma Juve kana Juventus nĩ mwakuya nthĩ ya Italy. Na Juventus ti timu mũnini ũtonya kwasya nĩ katimu katonya ũvetangwa nthĩnĩ wa ĩkombe ta kĩĩ kĩnene. Kwoou nĩona PSG na wasisya ũthaũki ũla Bayern methĩĩtwe maithaũka na PSG methĩĩtwe maithaũka na Stars za itimu syonthe. Nĩngwona PSG maitamba. Na ngalĩko nĩngĩ nĩ kana AC Milan na Spurs. Tottenham Hotspurs vaa nĩngwona maikĩtombekea nĩkwĩthĩa ĩndĩ Tottenham Hotspurs ũndũ meũthaũka. Mayĩũthaũka ta menda ikombe. Lakini lilikana kana Tottenham mena advantage ĩmwe, me away. Tiw'o? Kwoou in case makasinda kana makathi draw, ĩla mekũka mũsyĩ, methĩwa na advantage. In fact, nthĩnĩ wa ikombe kĩĩ kya UEFA, ĩla away goal advantage nĩyavetangiwe. Kwoou yu nĩ ona matoma. Aye, nĩ asya ati, ndiweta ngewa ya away goal. Nĩweta just a draw kana a win. Ĩla mekũka mũsyĩ, the second match, meitha na advantage. Either mathi draw kana masinde. So, ndikwona AC Milan maitamba katika round of 16. Yes, mwĩthukĩĩsya, na ĩndĩ ũnene kana Club Brugge methoka timu ya Benfica, Chelsea mekwata weni mwana sa Borussia Dortmund. Mwendee na ũtonya tonyango. Nĩsĩ Chelsea, by the way. Mwendee na ĩkĩangwa. Mwendee na ĩkĩangwa. Nĩsĩ. Tonya, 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 tonya. Lakini mũtavye kĩndũ kĩmwe. Wanapanua, panua tu. Wanapanua ovyo, ovyo tu. Ĩthukĩĩsye. Kana nĩ mwaka wa kũpanuliwa. Ĩthukĩĩsye, ĩthukĩĩsye. Ĩla game yitũ ya West Ham, tunasinda. So, tukaema kwĩthwa twĩ katika top 4 katika EPL. Withdraw. Mũnasinda, mũnasinda. Ni tunapatiwa penalty. Tiw'o, penalty, very clean. Full time inaumia. Yeah. Tuĩthukĩĩsye, eh? Full time inaumia. 1-1. So, you know, nĩtũkuona katika top 4, kat EPL, hatutakuwa. Hamtakuwa. Tiw'o, kwoou twenda tũsinde Champions League, nĩ kenda twĩse defending champs. Ona twamina EPL, twĩ number 10.